Изат Айдаркулованы чакырып алсам. Изат Айдаркулованы чакыралы, демди суутпайлы. Назарыңыздарда Изат Айдаркулова. Изат, отыра ғой, айтыштырам азыр сені дағы. Чарчабайт, мына ушундай чалықпай, қанатын талықпай, өнерді арқалағандан кейін ушынтып жетілет. Ушундай ақпатасы менен. Сағанда дәуір сұрап қойбайым, ушы жерден ле бір тауышма қойлып таптым. Табаласың ба? Сөзі таптақ, өңі аппақ. Сөзі таптақ, өңі аппақ. Болат ұқшайды қо? Болат Назаров. Анда назарыңыздарға чағылған ақын аталған, чар тараптан баталған Болат Назаровты шақырайын. Мына ұшыл Болат. Бір өк өңір жақшына қай айтыш құрып әргілі. Қадырың жамбың ағайын, қашыма келдің аяйым. Барыбызды тамшантқан, барыбызға балайым. Екі көзің өлтіріп, еске салат жаяйым. Ай чырайын көргінді, менің ашылып қалатман айым. Емі жүзі сүйкім мен қыз бар, жүрегі сүйкім бір қыз бар. Жар тапқаның Изат қыз, жақшы леві тұрмыштар. Талашқа түшіп жүрішіп, таптырмай кетет бұл қыздар. Барымызды сүйдіріп, башқаға кетет ай қыздар. О, Изат! Талай бағың ашылсын, табалыпсың датқаны. Индия Қытай кетірбей, Изатты Құдай сақтады. Ой болмаса 70 мыңден ашты де, жендер толы баштады. Жетелеп қырғыз қыздарын, жезделер жерді қаптады. Жеріне батпас жендер, жерге бізді таптады, жендердің айынан жеріне қырғыз батпады. Аларды тойғызамын деп, аңтарылып жатпайбын ой. Алатының қаптаны, аттың алай қумақмалы чатқаны. Ой, Изат! Еме тоңғы бар вақсыдан тоңы атқан жоқсың бұ. Қожойынды қыздардан қору атқан жоқсың бұ. Кешкіргенде бір қызық болу атқан жоқсың бұ. Толып ташып витамин ой, Изат толу атқан жоқсың бұ. Жақшыны жатқа бербейтіп, жанымда тұрат бір кіші. Жақшылап айтып берейін, жайымды келсе білгісі. Баш құлытқа тибедім, башқаның келсе тигісі. Жат емес сенің жездекен, жалдан бас қырғыз жігіті. Қанчалаған қыздардың қарағат көзі қойығып.
түйді қолтықтап басып чойылып. Қой деген қожаларымыз, қой дегенден қорынып. Анысың ас келгенсіп, ала тобор ойылып. Таштону талағандарға тавақташ болды чоғылып. Зиянды тартты қорды, аламды бақчы тазасу, алтырғай ақ мүмгі барады жойу. Долы тонғы барса мақсыдан тоңдырбай тұрған адам бар. Қожойуным башқадан қорый берет жамандар. Кіргенде сұраған мұндай кер қақшықты балаңлар. Чаңдашпаса витамин, анан чачырап өспейді адамдар. Ойдай, бәле, бәле. Жауапсыз қалдырбай. Теңі жоқтай атанына жерінен шыққан бұлағым. Сенің қытығы сөзің ұққанда менің қимылдай түшет құлағым. Әлемі жарқ еткен күлкін көргенде жазыла түшет құяңым. Сенің ашуың айтқан сөзіңді негізі алқағандай ұғамын. Андықтан жинди деген сөзіңдің ой негедір жігердім деп туямын. Низат алыра селді толтыра, ақчасын чачып бет болғын. Қайтарам деп бергенің коррупцияған еш болғын. Мөрті келсе алардың мөрейлері көп болғын. Мөлтірігін толырды, рас мөңгісіменен жеп қойғын. Қармалып қамалғанынан ақталғаны тез болғын. Ақталғанының себебі ақчалған сотқа кез болғын. Ұндардың өткен өмірі қилан елген нұсқа кен. Өз елім өзгөдде бестен рас өз өгін бекен тұтса кен. Өгөй салттар мыйзамдар біздің өкчөгөнгөн ұста кен. Құнардың өмірі сүрбөсөк изат күн ұзақ өмірі қысқа кен. Әлеме астыдан үсті бүтбайлық ала тоғымдой бар бекен. Бектерің көркін бұзбаса бейшат туу жайға тен. Жетімдердің ақысы жевішкен жем құрбайда кен. Деніз кечіп чөлді күн ай, елімде келе біздей бар бекен. О, тарым байтмаған изатым тамашаң айтсам тылдыып. Тарымчақ болсаң ұшы қыз тап беріп қалмақ бұлтыып. Болғаны жиніне тиген кезінде ұшын тип жинді деп қойот бұйтыып. Ой, изат чуақ жезден саяп кер чұрқаған аты талбайба. Таптаған күлік жорғаны сіз табалбайсы сандайды. Сізге да чұқылдап қалған мезгілден ой, жезден чуу деп айтып албайбы. Ара келді. Чырап күч алып турат гүл бақча. Гүлөнүп учуп жемиздеп күкүктөн уктайт күн батса. Жанына тирөч болбосо жаралбайт жакшы мырзапта. Чукулдап калган кезинде чуу деп айтып алат деп чуу сала бербе бул тапта. Өш демек беле жез деген ошоно көз торбогон буй бакса. Кай бир
жеп қатыған. Қарының ачқа болса да қалқы үшін жаның ашыған. Бай жем құр жүріп тойым бай, байлығын четке ташыған. Саған ұйлар арзан алардың салатымын басынан. Чекеге чыққан чайқандар четелге барын ташыған. Мұшық чичқан дос болсо, қампанынданы қалағы қаяқтан толсын қазынан. Бабалар райтқан туыра кеп башынан балық сасыған. Күймөлі ватат қырғызын күйімділерді назынан. Қайратты болсың ажобыз, қайтары балар қалқымдың ұшу коррупцияның осазын. Майданына дүйнінің маданият менен шығауыз. Майы басқан көздір башқарып, майдаланып тұрауыз. Маяналар бөлінгін, майылу жақа жұмшалбай, майышқанын туяуыз. Абирок маанастың елі тұрғанда, мадани мұрастарының бұйрыса мамлекетін оқырауыз. Адыранбай болотым, ат тизгинім бұра тұр. Ачу-ачу айтайын, а сен алқағандай бұға тұр. Қадалайын найзадай, қалқам болып тұра тұр. Салғылашқан тентекті салалбай қойдық қалыпқа. Самсы тоқош жегенден мұны салу керек жарышқа. Жарылғынша жесе да жарап бермек намысқа. Сүріттай келсем жел моғыз, сүйлеше келсем ауышқа. Табиғи сұлулық менен танылып кеттің алысқа. Асылышат топпалдар айтышқа түші қалышса. Өзіңді қорғойм деп атып, елді ұнытып кетесің, ежелден сөзім қалыста. Емесе кезек берейін, бұл елдің мұңын айтсаңшы, болот бұрылбай башқан олағы. Жарқылдаған сұлу қыз, сен жалғыз барба қамышқа. Сені жекелеп кетіп жүрбөсін, жанақы жел моғыз менен наушқа. О, салқын тартып жұлу қыз, саламын дейт жарышқа. Жарма тоқош жағынан бұ жара бер дейт намысқа. Құрсағың емес сақындың ұрсауы ғана тарықта, келбетің емес сақындың берметі тарай талысқа. Алдыңда концертіңіздің алтымыш самсы жеймін деп, ақсылық ашпоз ежеңе аявай баттым ғарысқа. Бұл елдің мұңын айттейсің ғанда ағайын туған қалыста. Құрылайым бүдінке мадани тармақ бағытқа. Мадани мұрас тарылыз, міндеген елді сүйгізді. Тоқ-топ қалған жүректі, тоқ-тосыздан жүргізді. Қанчалаған елдердің
қанына қуат кіргізді, қамман асқын ұрпағы қасиетін білгізді, баяғы ле жемқорлар балекетін тигізді, маданияттың тармағын майталқан деп ойлығын бізді майда чоңдор күйгізді. Бәле. Анткенің айрым әлет тарапта ардерсі болып жатырай, қарабастан құлыпты қаруылчу деген батырай, қоқыстан барсан құлыпқа қозылар марай қапырай, көксө барсан кетепті көрінбейт қараған кишіден, үңілсен кетеп қанаға үндіктер қонып тізілген, үшіп тұрған аттулар деп ой, изат үшкіріп қойым ішімде. Шындық, шындық, баракелді. Алырас жергенде бүкіл қалқындың, жебіше тұрған ұрысы жетімеше де байдакен. Алардың жеті қабат тамдары, 700 гектар жайлары жет атасынан бар бекен. Парасатту жашоғы парасыз пайда қайда кен, қарачелең ілгере қарып менен мискінге, қалп билеген жақшылар қазіргі кейпін айтайын, қағылайын башшылар итжей тұрған қонықты, иттей соным бақтыңар, топтошу алып топырап, тонналап алтын саттыңар, қалқан емес сақчасын қалтаңарға бастыңар, емірлерді кешігін керт башың үшін шаштыңар, кезегі келсе сұрақтың кейінкісі күнөлі мұрын құсың ақсыңар. Әлемі қомызда өнігі қопсыз шар башталды, 30 мин доллар камера орнотконы такталды, тартып алат буйырса тартип бузуп качканды, кутулдук деп кырсыктан баарыбыз кубанып көңүл шаттанды, бирок биринчиң эле күнүндө бир нече айып катталды, кокус бузсаң эреже кочуштап алды акчаңды, калдыра куна калпыз жол кактыра теме калтаңды. Ош кыйыш жагдайга изат оюмду мен даң айтсам ба, чала булаң иш менен чала бербей талканды. Кагылайын аганар көчөлөр котураң чөнөк көз кырларын салышса, ичке жолду жоонойтуп иштиң алып барышса, чиркей бербей айыпты чийиндерди жаңыртса, чоочутат экен адамды чоң ичип жеп көнгөндөр чоң айыпты салышса, өнүгүүнүн жолуна өздөрү кете бербестен өлө-сөлүү кедейди өстүрүп алып барышса, анткенимдин себеби элим сууруп алат баарыңды, суу свет газ жарыка кара жанды кар туруп каптап алган айлык жок, карматабыз карызга, калк жагдайың оң болсо каршы эмесмин салыкка, кайран кыргыз бүлөсүн Камарабай багышса, анда эле болбок калыспа, айлык пулга жарашаң ой, ошоң айып пулду салышса. Баракелде, жаша өлбө. Ак сөз. Мына бийликтин бутактарында бизнес деген адам көп, бизнес деген адам жок, опур топур жүрүшөт, оңго баскан кадам жок, 10-15 тем бөлүнүп олтурушат кырылып, оңолчудай заман жок, 30 миңдей кол топтоп оңдо бийгин келете, опшум менин чамам жок. Акындын иши бул экен ой, устатым айткандан бөлөк амал жок. Баракелде. Угарга кулак болбосо мен анын айта берип нетейин, а көрө ажарлуумаң өтөйүн. Мой тойгон ганаң өзүңөн, мой молжуган көзүңөн, моюп кетме уянып Мона Лиза өзүңөн. Эле аксы менен тоңундун арасын жакын кылган кыз, тапан тили болбосо табитимди бурган кыз, назы жок азоо болсо да намыска бекем турган кыз, долу мүнөз болсо да добушу көндү бурган кыз, салатты жазай билбеген бирок санатты сансыз курган кыз,
Сал чатак болбосо сап башында турган кыз. Кыялы чатак шоктойум, кызыл тили чоктойум. Эрин менен аман бол, эриндери оттойум. Ургач менен урушпай, ой, элим ушинтип мактап токтойум. Ой, вали, вали, вали. Таймаша берип болотум тапан кылган өзүңө. Ай тыша берип болотум азо кылды сөзүңө. Чатакташып кыз менен чатак болдум көңөр. Саанырлардын өрөмүн санаттан кантип тажаймын. Жасай албай тамакты жар күтүп кандай жашаймын. Савизин мықты сорт болсам, ұшы салатты соңын о жасайым. Эй, мәл! Кебек бар жерде келеміш, кесірлер білбейт қырдалды. Көнімш адат қылыштың алар көрол қатты жиғанды. Нанга жет албай көбеле кыргыз кыйналды. Көмөчүнө гүл тарткан көкөлөр көрдү жыргалды. Аларга ким үйрөтөт алкындарын тыйганды. Ашынып кеткен чоңдорго ачып айтсам сындарды. Өз қамын ойлып сұныштап, алар өзгөртүш өтө мыйзам. Жыйында чалдай ырдаган, жыйырмадан ашқан жаш бала. Илебіне намышып, гүл чығарат ташқада. Кадай көрүнөт аялынан башкага. Кремилдин саатындай кечикпес ишке такмала. Кумарын элдин жаза бер ушу куйкум сөз куудуло акмала. Мүчүлүш иши болбогон, мүдөсүн элдин ойлогон. Парламентте кырылбай пайдасын элдин болжогон. Эл кубанса кубанып, эл шорлосо шорлогон. Эшеги суудан өтсө эле элди унутуп койбогон. Эстүүлөр бизде көбөйсө, изелкиң алтын дор келер ушу элиме бакыт орно. Бале, үнүңөр үнгө жетсин. Күнгө жетсин үнүңөр. Болот Назаров, Изат Айдаркулова. Үнүңөр күнгө жетсин. Памфилов чүйгө жетсин үнүңөр. Памфилов, Лагненко чүйгө жетсин.